Al confine tra Europa e Asia, nascosti tra le montagne del Grande Caucaso, esistono dei villaggi dove la frenesia della vita moderna sembra non essere ancora arrivata. Forse perché sono troppo complicati da raggiungere. Anche per lei c'è infatti una sola strada per arrivare lassù. Una strada quasi sempre inagibile, a causa delle condizioni meteo estreme e che isola così i suoi abitanti dal resto del mondo per diversi mesi all'anno. Ma io, approfittando del clima estivo, l'ho percorsa. Sono andato in Georgia per raggiungere il villaggio più isolato d'Europa. Ci troviamo a Tbilisi, la capitale. La scorsa notte l'abbiamo passata qui, ma adesso ci aspetta qualche ora di macchina per dirigerci verso nord-est. Entreremo infatti in Tushezia, una delle regioni più incontaminate e più originali di tutta la Georgia. Mentre stiamo facendo un po' di rifornimento per il viaggio, vi presento la mia compagna di viaggio, Sophie. Dovete sapere che ci siamo incontrati nel 2019 a Tbilisi, mentre io stavo percorrendo la via della seta e lei aveva appena aperto il suo ostello. E quindi Sophie, ti aspettavi che ci saremmo rivisti dopo tanti anni? No, I was not accepting that he was coming again in Georgia because he was traveling too much and the world is too big. And I was not. It was very big surprise when you called me and said that you want to come again. And I'm super happy about this. And to meet you again. how are you feeling about going into Sheti? Oh, I'm super excited because it was one of my dreams. And when you called me that you want to go there, so it comes that my dreams comes true. Siamo arrivati a Pshaveli e sinceramente inizio ad avere un po' di paura. Da qui, infatti, parte l'Abano Pass Road, anche conosciuta come Tusheti Highway, una delle strade più remote e spettacolari di tutta la Georgia e considerata anche una delle 10 strade più pericolose al mondo. È lunga 72 km ed è l'unica via che ci condurrà alla nostra prossima destinazione, Oman. Come potete vedere si tratta di una strada molto impervia, il manto è dissestato, ci sono tornanti strettissimi, gole profonde e salite molto ripide, il tutto senza protezione a bordo strada. What's your name and where are you from? Luca, I'm Tusheti. Ah, ok. Si chiama Luca ed è del villaggio dove stiamo andando anche noi. So, normally you go and you move from your village with your horse? Oh, wow. How long does it take? With the horse, 10 hours. 9 hours.
Eravamo quasi a metà del cammino per arrivare al primo passo quando improvvisamente un operaio in mezzo alla strada ci ha fermato dicendoci che era appena avvenuta una frana proprio qui dietro di noi. E adesso ci sono 2 ruspe che sono all'opera per ripianare la strada e per permetterci di proseguire. Nel mentre aspettiamo. Dopo più di 6 ore di auto siamo quasi a metà del percorso, ma soprattutto siamo sul Labano Pass, il più alto passo guidabile di tutto il Caucaso, con i suoi 2826 metri di altezza. Since 2022, it was my first year when I started this business up here to the mountains. So I had a small coffee shop inside the car and I slept in a tent for 40 days. It was experimental year and it worked. And then with this profit I buy this little building. I was always wondering that somebody had to do something here. You have a beautiful panorama here, you saw it by yourself. You have the Kakheti side and Tusheti side, this beautiful Caucasus mountains. And like people just come up here, just stop like 2-3 minutes, getting cold and then just run. Imagine you meet the people from all over the world. Every day, new people, so many cars, so many people for the summertime because Tusheti is getting famous, you know. The world starts like knowing Tusheti and we have so many guests. So you have no time to be like to feel lonely, you know, alone. Yeah. And look, I'm in paradise. Dopo 8 ore di viaggio stiamo per entrare ad Omalo. Questo villaggio si trova a circa 2000 metri di altitudine ed è possibile arrivarci solo nei mesi estivi, perché in tutti gli altri mesi la neve e il gelo rendono impossibile praticare la Tusheti Highway. Sono le 9:30 e siamo arrivati ad Omalo. Sono un po' provato per il viaggio e infatti adesso dritti all'ostello che ci ospiterà per la notte. Dopo la notte passata in ostello, abbiamo iniziato con l'esplorazione di Omalo. Il villaggio, seppur piccolo, è diviso in 2 parti. Kvemo Omalo, la parte bassa, destinata ai servizi e alle abitazioni, e Zemo Omalo, dove ci troviamo ora. Questa parte è nota per la sua architettura storica e per le torri medievali di Kesselo, simbolo della cultura difensiva della Tuscezia. La Tuscezia, infatti, è stata tradizionalmente abitata dai Tusci, popolo di pastori nomadi e di guerrieri, noti per il loro codice d'onore e per la loro ospitalità. მე მქვია თემური არშაულიძე. მეც სახელი კამპეტა. არ ვიცი ბავშვობაში
მიყვარდა კამფეტი, He liked ძალიან მიყვარდა კამფეტი და დამაქვეს კამფეტა. 6-7 თვე აქავად დანარჩენი ალვანში. ჩამოაყალიბეთ მთის დასუფთავების სამსახური. მანქანა მოგვცეს ყველაფერი, აბავიდოვან ყველაფერი, ყველა სოფელში გვიდგას სანაგვეყუთები და შემოვლას ვაკეთებთ კვირაში ერთხელ. და იყოს აქს გაუსაძლისი. იყრებოდა ნაგავი ღობის იქით, ყველა სახლში იქით ის აუტანილის სუნი იყო. ვერ გაივლიდი ღობეში. მოდის შენახოთ იკლოდან მოდის ნაგავი და იყრება აქ. არა, ჩვენ ძალიან ახლა ხალხი სახში კი არა, ანუ საერთოდ უკვე მიხვდა ხალხი. თუ ეს იქნება ერთი რამოდენიმე წელი რაც ასეა თორე ძალიან ცუდი სიტუაციაა. რას ეტყოდი და რა თქმა უნდა აი ყოველთვის მიხედონ ამ კუთხეს რაც შეიძლება გაუფრთხილდნენ დღეს გაუფრთხილდნენ აი ნაგვის ამბავი ეს პრობლემა არ უნდა იყოს ეს უკეთესობის უნდა იყოს და რა ვიცი სუკა ისოსურებს ჯანმრთელობას და სტომატმოყვავილობას. Stiamo dirigendo verso la prossima tappa del nostro viaggio, un villaggio che ha una caratteristica davvero unica. Siamo arrivati a Bociorna, a 2345 metri sul livello del mare, il che lo rende l'insediamento abitato più alto d'Europa. Andiamo ad esplorarlo. Uno dei luoghi iconici di Bociorna è questa chiesetta, la chiesetta di San Giorgio, risalente al X secolo e contenente gli affreschi sulla vita del santo. Pensate che è la sola chiesa di tutta la Tuscezia e che l'unico abitante di questo villaggio ne possiede le chiavi. Dietro di me la fortezza di Bociorna, una struttura medievale risalente al X secolo e utilizzata come bastione difensivo per tutta la regione. Abbiamo parlato con alcuni passanti e ci hanno detto che purtroppo l'unico abitante residente a Bociorna al momento è ricoverato, vista anche la sua età, 84 anni. Però non ci fermiamo qua, infatti siamo diretti ad Artlo per vedere che altro possiamo trovare. Basic იდოიძე გვარი სახელი ეს იდოიძეები ვარ ძირითადად აქაური მეკომური სოფელ დართლოდან ჩვენი გვარის დაარსებულია ეს სოფელი სხვათა შორის პირველი მოსული გვარი ჩვენია აქ ეს კოშკები და ესენი სიძველები თუ რამე აქვს ჩვენი კუთვნილება ჩვენი მამაპაპის წინაპრების თავისი სოფელი ყველას მოსწონს გინდა ცუდი იყოს მაგრამ ეს სტუმრებს ხო ხედავენ რომ ნამდვილად სილამაზე და ნამდვილად ღირს აქვს ცხოვრება, ისაც სურვილი აქვს. ეხლა ეს ამ სოფელში კი არა თუშეთში მაგალითად ეს არის ძალიან სტუმრებისთვის გამოუკვლეველი მხარეა ძალიან არქეოლოგიურად და ისტორიულად ძალიან ძველი ეს თუშეთი, საერთოდ ეს დასახლება. აქ თუშეთი ეს მხარე საერთოდ შეინარჩუნა, აქ სალოცავები გვაქვს ჩვენ. რაც კიდე თარო დაიცალა, რაც კიდე გაჭირება და უგზოობა და საშუალება არ ყოფილიყო ამოსვლისა ყოველთვის აი ქონდა ესე იგი ოჯახს შეხვდებოდა რომ თაში უნდა ამოსულიყო და ამ დროს ამ ათნიგენობს რო ეძახით და აუცილებლად
უნდა მიეკითხა სალოცავებისთვის და დაეკლა საკლავიანთო სანთელი და პური უნდა ეჭმია სოფლისათვის, რომ ამ რწმენამ, სალოცავის რწმენამ კახეთის ბარსა და მთას შორის კავშირი არ გაწყვიტა ამ საქციელმა. ყოველთვის ამ დროს მაინც ამოდიოდნენ აქ. Siamo arrivati a Scenaco, non lontani dal confine con il Daghestan. Questo villaggio ha la particolarità che è l'unico di tutta la Tuscezia collegato con la rete elettrica. Kuya Archili var 57-58. საქმიანობა იცხრით ვარ დაკავებული. მამა ჩემიც მაგ საქმეს მისდევდა და რა მომწონს, ჩემი სოფელია და მომწონს რა. ეხლა აქ და ზამთარიც მიყვარს, ზაფხულიც დიდი წლები აქ ვიყავი, მაგრამ ძნელია აქ ზამთარში, დიდი შრომა და დიდი ის უნდა, აი ეგ თიბავდით აქ დიდი ოფლი მაქვს დაღურილი აი ამ ადგილებში. თავის მამა პაპის ფუძეზე რო ხარ და თავის საქმესაც ბევრს აკეთებ აქ. როდის გაზაფხულზე ამოხვალ, როდის ის აქ კიდე რო ხარ ძალავნებურად, ეხლა თავრობიდან გზას ესენი თავის დროზე არ გაგიხსნია და ცუდად რო გახდე, შენის გამოდი აქ ვერტალიოტი არ მოვა. ხინკალსაც ვაკეთებ და ხაშლამასაც და ყაურმასაც და ყველაფერს. ჩაოლებრივ კერძებს უხო არ არის, აბახორცის უხო არ არის და ჩაოლებრივ კერძებს ვაკეთებ. გორდილა გვაქვს, გორდილა ხო იცით რაც არის, აი ცობს მოვზელავთ და ხარშავთ იმას. სოდა მარილი და მერე იხარშება, იზილება სოდაში და მარილი. ბიჭო, აქ ეხლა ყარებით ეხლა რა მოგახსენო? ბუნება და აი ბუნებაში რო გახვალ და ქცალია და ეს სამჭიქას ასწევ, მაგას რა ჟობია კიდე. ხორად უმისად რა. Mi sento privilegiato ad aver raggiunto questo angolo di mondo così remoto. Come se tutti i rischi affrontati per arrivarci fossero stati pienamente ripagati. La natura incontaminata mi ha riconciliato con me stesso, mentre gli abitanti della Tuscezia mi hanno mostrato il vero significato della resilienza, alimentata dall'orgoglio per le proprie radici e dall'amore verso la propria terra. Viviamo in un mondo in cui siamo continuamente circondati da persone e stimoli esterni, ma ascoltando le voci tra queste montagne ho imparato che in fondo essere isolati non significa per forza sentirsi soli.